Ini rombongan lagi makan-makan. Oh, enak ngelik uangnya. Oh, pasar makan ada, Dek? Oh. Ah, ngopi ke apa tuh? Basah, nak. Basah. Ada lagi baju mama ini aja loh, nak. Mandi, nak. Sini lah. Oh, tilit mati kau ti. Kemakan di itu apa berkedel itu. Ya sayang, nanti ya. Dadah. Bu, mulai bu. Basah. Lihat mama, nak. Gak monyong-monyong, ay. Mama jangan bercanda ke dia loh. Basah, nak. Basah, yuk. Nak, Basah, cuy. Basah bajumu. Bu, apa itu, bu? Bu, basah. Anu tuh kayak di situ.
udah bisa mandi. Ya, udah bisa mandi, Pasar. Tadi Asyik udah mau nangis loh. Nggak ada aja orangnya karena tadi sih udah hampir tenggelam dia terseret. Ya, udah jam mandi ya, udah jam mandi. Hei, Pasar. Tidak deh, ada tadi lo megang ini. Di. Aku mau fotoin lah. Ntar. Tadi lo nangis. Halo guys, ini adalah jalan pulang dari Bedegung situ air terjunnya. Ini jalan pulangnya, melewati sungai-sungai yang ada batu-batunya. Itu anak bujang. Pasap, panas nak. Amai balalang kupu-kupu. Hoi. Cepat seret. Nah, ini pinggir sungai. Ada kebun-kebun. Pasan, jalan dia nak. Ayo. Kamci udah mandi nih. Oh enggak, apa dia ngembus, woi. Ngembus. Woi, Pasar. Woi, duduk, woi. Oh, nembak apa, woi. Kenapa muncul? Kamu udah muncul. Woi. Sudah, duduk. Duduk. Ngembus. Mancing. Enak sini di mana? Nembak, artinya nembak dulu.